An dapat na giribuhon. Di kita maging kampante. Hmm? Di kita maging kampante sa mga araw kani. Dapat always, kumbaga sa Boy Scout, sa Boy Scout bagaan mo to, laging handa. Tagalog yan. Kita man magpreparar. Ha? Tayo anytime. Maray nga ni an bagyo ta natatrak, nasususog. Aram ta kung pasain ang direksyon. May forecast. Kung ining mga ibang eventuality, ang linog na pipredict mo kung anong oras matama, dahil mambaga. Anytime, pwedeng mangyari yan. So dapat pagprepararan naman tayo yan. Yan ang mga araw ka ng mga eventuality. So gayod, ining mga bagong opisyales kan barangay should undergo trainings or workshop on disaster preparedness. Yan. Tanganing, an barangay baga, iyo an first responder, kung ano ang mga dapat nagribuhon. May mga bagong opisyalis ngunyan. So, gayon sa Committee on Disaster Response, together with the Committee on Health and iba pang committee, maghamana ki mga plano kung ano ang mga dapat. Tanganing makapacitate ang mga residentes kan barangay. Riyaon ang mga disaster responders willing na mag-share kansindang knowledge kung ano ang mga dapat na giribohon. Iyo po. So, natatawan ta sa nanindalan ini mga tugang because pakunaman ini bago eh. Kaya po siya na from time to time ipagarumdum sa mga tao kung ano ang mga dapat na giribohon. Tanganing capacitated ang mga tao. Ano? Lingawan tanong na kung ano ang mga nangyayari sa ibang bagay. Ano nga? Ining sirintikan kan mga lideresta. Ano? Tasinda-sinda mas na nakakaisi kayan. Kitang mga tao maata iyan na iriwal kan mga politiko ngunyan, mayaman daw kita. Apat asya kasunta, susatuya, kung paano kita makadisponir kan pang-oral daw na pangangaipo kan sa tuyang pamilya. Pag-eskwela, so pagkakan, gubing, so mga basic needs. Ining iriwal kan mga politikong ini, karawat ninda yan. Bako? And gayod, dete isi kung yan parte kan senda mga drama or talagang totoong sirintikan or mga interest personal. Taramtang padagos. Ngunya na taon, baga, Oktubre, filing na kan certificate of candidacy for ayan. Ano tabi ang bagay na daipig prepararan ang pipaubaya sa mahal na Diyos ang buhay. Dapat pati sa buhay tayo dapat pagprepararan taman tabi. Only God knows kung ano nga ragay ni. Kung kay puan pa kita digil sa ibabaw kang kinaman. Ang pigsasabi ko tabi, mga tugang, ining iriwal kan mga politiko sa lado lokal and sa lado national. Sige ba ang durulak? Ano ni mga pig-apod na political mileage? Pagpa ano kansendang sadiri, pagpromotir kansendang sadiri,
maybe because they will run again for the next election, kaya dapat nga may dangog na kita sa mga tao. Nganing so retention sa isip kan mga tao, ay si Aro pala nga kaini. Ha? Remember, good or bad publicity is still publicity. Digdi sa tuya, ilingan nindo sa mga local leaders sa digdi, nagkakararibok. Iyo, ang garapuan ki kung ano-anong mga akusasyon sa lambang saro. Pwedeng sabihin tang totoo na yan na arakusaran ninda ta magralaban-laban sinda sa maabot na pirilian. Bako masinda ano sabihin tang confrontational an arampangan ninda, igo sinda ki mamanokon. Uyog-uyogon mo yan. Reparoon bagaan pahit. Kan karawat ngunyan na panahon na ini. Nagpupuo na. Nagpupuo na. Data isi kung ano ang mga reasons behind sinda sa na nakakaisi kan sa indang iriwal sa bida politika. Padagos pa ang people's. Natin people's marketing, pig sabi mo ni people's initiative yun. People's marketing. Tinarawanda, may pangsaod. Ayan. Yung baga tabi, kuto na sa itaaso mga pirma, Tayaw na duman, inda kung sila i-recess yung mga nagpirma duman. Ano? Saro pa ini sa problema. So, digdi sa tuya, so mga political kingpin ta digdi, iyo na an nagsisirintikan. They belong to one province. But sige an arakusaran. Sa labang saro. Aram naman sa nagyo dindo kung sa erisay iyan. And ako nagtutubod na ini may kinaraman sa maabot na pirilian. Tadi na nagkaturunawan. Dati-dati, sabi ba gani, in politics, there is no permanent ano po kayan? Attachment or relationship but with permanent interest. Ano yan? To stay in power. Ano? To stay in power. Yun yan. Ano yan? Kumbaga, pirming nadadangog ta. Amigo mo ka ito, kaiwal mo na ngunyan. Kaiwal mo ka ito, amigo mo na ngunyan. Yung masanayan, routine. Ano? Yung masanayan, sistema na kung di ka mo nagkasundo, maybe because of something, magbubulagan ka mo. Kung nagkasundo ka mo, di maray ang sendong pag-iba-iba. Baka, yun yan ang sitwasyon. Or, igwa pa ki ibang motibo. Nangaya po huon ta nangya ini. Grabe na ngaya. Saro yan. Paludun ta nangya yan. Saro pa yan. Kaya, dakulong ki mga strategy yung pigigiribong yan ining mga lideresta kung papaano. Papaano magtinir sa poder. Kaya, iling-ilingon nindo, ining mga coming weeks or months,
dakol pa ki mga mangyayari. Ano? Dakol pa ki mga mangyayari digdi sa tuya. Ah? Ang mga alignment of forces, maruluwas na yan. Ah? Maruluwas na yan. Aha. Isi mo tabi kon nga ini si Brother Dan. Dahil may kaya nadadangog pag-atabi sa DCGB. Ayo, si Brother Dan tabi, yaon sa barangay San Antonio, Tabaco. Duman na nag-uli. Minsan gayod, dahil nakakapasiring digi si Legazpi. Ayan. One time nailing ko dyan sa Albay District. Sabi ko, bro, kumusta? Nagka-crutches. Ano to apod kaya, no? Saklay? Nya kung ano ka, bro? Yun ba kaya nagugura ngaya, bro? Medyo ngaya nagluluya naman. Ngayon. Then nga ni baga si Brother Dan naka suro Santa Claus. Baka yaon naman sa San Antonio yun ang duman siya naka-star. May piglati-lati man kayo duman sa lugar na yan. Beso na pag nailin ko mga saro, kulubatong ko lamang kung nakakaabot pa nakakapadigdi pa sa Legazpi. Iyo tabi? Sige. So, balik ang tatabi ining pig-uro ng ining iriwal o serintikan kan mga politiko. Digdi sa tuya. And like manner, duman siya taas. Iyo man iyan. Ang sa indang issue duman. Ang tutokarbagangon yan, ining ipigbubusol na People's Initiative. People's Initiative. An amendment sa nagkaparang economic provision kan sa tuyang konstitusyon. Ang naisiyan ta na sa mga pinapirma digdi sa tuya sa Albay, Sorsogon, Catanduanes Gayod, naisubit na duman sa itaas tabi. Naisubit na. Tapirama sa ng porsyento ang kaipuan. Ang kaipuan. Iko-consolidate man iyan. Bibiriyon man iyan tabi. Baka, bibiriyon man iyan tabi. So, required percent, ilingon kung pwedeng magpadagos iyan na ipigbubusol na People's Initiative. Although, may mga gray area pa. Arin duman sa mga economic provisions ang kinakaipuan amyendaran. Ang saro duman sa naisiyanta, itong foreign ownership. Na tutugutan sa mga investors to buy parcel o plot para bugtakan kan siya ng negosyo. Mga maperakon bagayan. Bako? Iyan ang dapat ilingon kimaray. Taiba man ang ipigbubusol sa Senado. An mo yaman duman term extension. Kasi si Senador Robin Hood Padilla nag-file ki bill na extend ang term kan mga elected officials. Iba man duman ang pahit sa Kamara, iba man. Then may nagduluwas man na mga suwestyon. Talo yun na ini actually kan mga nakaagi pang administrasyon ipigbubusol na ini, day manugari nakakalusot, tadakul kayo nagkukontra.
napupundo. Kaya ngunyan, pinuuna na naman. Ayo? Na ngaya, yung nga na iyan ng mga ibang provisions, mapuon sa economic provisions, nagkaparang section kan article duman na amendaran. Tadain na nababagay sa panahon. Yo? Ayan. May mapapaboran, of course. So dapat, gayod, ang mapaboran, bako sinda, kita. Ano? So mga tao mong magasinda, iyo. No, the majority of the people, bako so minority, or ito mga sabiyon tang sitting leaders. Iyo yan. No, kaya maribok sa itaas, pati sa ibaba. Tarag kakararibok, dalang kayo ng mga proposal na ni. What if kung imbis na pagpara orulayan ninda yan, mag-shift sinda sa ibang programa, Deputy and foreign bumakal kilote, iling ang Chinese pugo. Mga Bombay nga. Speaking of pugo, kan pagpa Manila may tatanems, may inagihan kami somewhere in Cavite gayo dito. Darakulao na building. Aralang kawon. Pigturo sa mga uy, magangaya sa mga dyan nga sa mga pugo. Mga pugo. Sa mga inchik, sa mga online gaming baga operators. Aralang kawon na building. Yan nga yan, indangon yan. Tapi naarali baga. Iyo. So, sabi nga ni Kayan, garo na kita digdi o so kung baga dahil kita na mamugtak. Kada administrasyon may planong araw kani ang sistema. Araw kani ang dapat gibuhon. Puon pa kan mga panahon. O kan panahon ni Cory, inamen sa konstitusyon. So 1987 Constitution. 1987. Iyo. Ito, nahaman ito through Constitutional Convention. Nagpirili ki mga maturukaw sa Constitutional Commission. Iyo ang nagdraft kan mga provisions kayto. Ngunyan, iyo na naman ang plano na amyendaran ngaya. So nagkaparang provisions. Although, sabi yung tana, mga ipagnod, na igwaki mga provisions dyan, na dahi naman nababagay sa panahon na ini. Iyo? Dahi naman nababagay sa panahon na ini. Kumbaga, obsolete na. But, dahi dapat gayod gamiton ang mga pagpatubod sa mga tao na pumirma, although dahi man pigpiririt sa iba gayod, pero tinarugaan sa iba. Naarog nga kani magpirma. Ayan. Gayod, may mga, sabi nga ni Kayan, may pros and cons. May advantage, may disadvantage. Ayan. And i-explain sa mga tao. Arin ang mga dapat na baraguhon. Yo? Di man nagpapaliwanag kayan Bako? Di man nagpapaliwanag. O may mga government agency na iyo ang dapat na mag-explain ka ni Arin.
Arin ang mga dapat. Tayo nga na yan, so Senado, ibaman an mo ya. So Kongreso, ibaman an mo ya. O dapat mag-ururol nga na sinda kung arihin talaga. And i-explain sa mga tao na one. Ano ang mga bintay ka ni? Ano ang mga disbintay ka ni? Tangon yan, unaware sa mga tao. Unaware. Only a few, gayod, ang nakakaisi. What about the rest? Na kaipuan tang paliwanag. Paliwanag. Kung alimbawa amindaran ining seksyon na ini, ano ang makukuata? Ano ang benepisyong makukuata? Ano ang mga bintahe? Kung day taman ini bagohon, ano ang disbintahe? Baka? Wala. Alawig na proseso mga tugang. Alawig pang proseso. Dahil manangawloga na kung nakakuaka kan required percentage, iyo na. Magipaan sa plebisito or referendum. Magi pa yan. And aram nindo, siyempre, pag-araw ka ng political exercise na naman, it will cost a lot of money. Kaya ba kapag kukontest duman sa 2024 budget, duman sa unprogrammed budget, na baka ngaya, igwa duman ki kwarta, nagagamiton for this exercise, which pignigaran man kan Commission on Election. Ayan. Kung alimbawa, assuming, isasabay iyan sa 2025 midterm election, kaya ito naramdaman nito tatanems, may election ka ito na plebisito, may yes or no ka ito, naramdaman mo ka ito, so sa likod na bagang partikan balota, midterm election man ka ito, naboto kita kan mga senador, congressman, tapos mga local officials, tapos kasabay may apot duman sa likod. Yan. So, alawig na proseso patabi ni mga tugang. Alawig pa yan. May bisita kita, Ano dan tuyo ka ni? Apotado tabi yan, tatanaym so yan na kung si anong tuyo ka yan. Paka mo yaman mag-intradigdi. Sumpit ko rin ka, boss. Madali nun. Yugon mo yan, napahit mo yan. So yan tabi, ang sitwasyon. Bako ini karaw-karaw sa ng proseso. And mind you, may dakulang, yung nga ni, budget ang kaipuan digdi. Unilo, minaog na, patokawin ni. Sa kamera mo dyan, Tata Names. Patokawa digdi nga ni, mailing sa kamera. May intruder. Yan. I-focus mo sa camera. Yan. Okay. Sige. So, 5 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Ngunya na Sabado. Madali uno siya na 10 aldaw na siya na palang. Ay, kulibat ko, sumangaki mo noy, may sim break. May sim break sumangaki mo. Tapos na ka mo? Bago ito. So, kunya, tanay siyan ko sa public school, next week, ma-ireskwila, garo 3 aldaw sana. O 2 aldaw sana next week. Then, and remaining days na yan, sagod na pitsa 30, semestral break ninda,
Sa bagay, bilib ako sa imo, sa grupo, ika sa nagkapa-eskwela dyan. Naisiyan ko, sa Lunes, masabutan ko ini, kung sagod no arin, tulig pa siya na mag-periodical. Nakaabot sa kuya, may almost 1 week man na yan ang bakasyon sa mga aki. Tama lang nga na iso duwa kong makuapo. O, next week, mauli di kita, maburo bakasyon daa. Kasi Mr. Break, o di, ayos sabi ko. Puro na maglalabaan mo. May washing machine, boss. May dryer na duman. Ano pa man. Tubig na sanaan, may tubig, o ano pa man. Iyon na yan. Aber daw, masabutan ko. At least, kung guwa maki semestral break sa mga aki, di minus-minus ang pagparasundo sa eskwela. Stay put siya na. Para garing, pag-aral kaya no, na ng eskwela, imbis maka lamyer na dahi, bantay. Kung may, may paapod, kasabay sa aki. Ay, na bueno. Ayan. Pig-aaralan na ngon yan, ibalik sa dati. So, school year, school calendar, na May to, o kaya June to April. Masushorten nga na iso mga sungon niya na school year. Dapat ngaya mid-May, tapos na ang klase. Na samantalang, dapat matapos yan, June. Di ma-short. Pero mid-June, sabi, mabalik naman so normal schedule kan school year. Nagkabaralanggado lugod so school calendar. Ade? Okay? Sabado man ngunyan. Mga tugang sa pangarap po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang programang 2D sa GB, Albay Ahead. Hasta sa otro simana naman kita tabi. Magsarbay-sabay digdi sa programang ini alas 4 sagod alas 5 nin hapon. Parehong istasyon, DCGB. Mabalos po kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang programang 2D sa GB.